nkogotebi majority leader Nyamira aiga, gaki majority leader, majority aye noyio bwa abanto. Ng'aki okoroka omwesimigwa Steve omogaka omogwakiri ng'a nebarimo? Abagwesi mogirango ebarenge abariri bagachora ebarimo. Naende tiga nkoboriga gabana ominto nyaribo. Nkaigwa iga nkaigwa ng'a nyaribo ominto gabana obekire nyagetari ye chibarimo iga aria magwagu rogoro. Iga Abeli aye majority ekwanyerete yacha Nyamira. Naki okorama omwesimigwa abanto baminto igo mbuya? Mogirango. Okorama omwesi ng'a nkorete ore nyagetari aria bwoye siku nyuma ng'a emokonye, iga abagwesi mogirango nebarimo tobwate. Amaene ekero tokorigereria buna inche omong'ina oiborete nkorora ebarimo egoeta para omwana narere amariga aye ogogete, ndoche bono nekerecha obwate gie chibarimo okoreta gokora omwesimi goita ebarimo. Twagokwanire majority ritae noyio bw'abanto. Gwakorire bobe naende kwaramire omogwesi mogirango. Intwe ntochoretie ebarimo etochorete omomura ong'ainiete naende osomete. Twaba twagokanire Habeli osabe amaabera aye nomwana oito, inche nomong'ina nkorere abana. Aye ndoche ekero okorora omonto onchogete iga okogoka, yaani otagete gokora omwesimi bw'ebarimo, twagokanirie aye majority leader, otige naende.